Mālō muʻa ʻetau aʻusia ʻa e houa ko eni, pea ʻoku ou fiefia ko e lava ke tau toe kau fakataha ʻi ha toe polokalama pehē ni ʻe taha. Te tau vakai ai ki he ngaahi meʻa ʻoku fakafehuʻia ʻe he tangata. Pea tupu ai ʻa e puputuʻu ʻene fakakaukau, ka ʻoku ou loto ke fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Ko e kaveinga te tau ako ki ai ʻi he houa ko eni ʻo felāveʻi eni mo e taʻu ʻe 1000 ʻi he hisitōlia ʻo e foʻi māmani ko eni, ʻe ʻalu ai ʻa e tēvolo, ʻa Lusefā, ʻa e ngata motuʻa, ke ne fakahoko ai ʻene ʻaho mālōlō. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ʻe nofo pilīsone ʻa e tēvolo ʻi he taʻu ʻe 1000, ʻa ia ʻi he hisitōlia ʻo e māmani ko eni. ʻI he Fakatupu he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki pea mo e veesi ʻuluaki, ne hanga he ʻOtua ai ʻo ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. Pea ne hanga ʻo faʻu ai ʻa e kau ʻāngelo, pea ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa Lusefā ko e taki ia ʻo e kau ʻāngelo. ʻIkai ke ngata pē ko ʻene taki ia e kau ʻāngelo, ka naʻe hoko ia ko e faihiva ʻi he kau hiva ko ia ʻa e kau ʻāngelo. Ko Lusefā ko e taha ia ha tokotaha talavou, ha tokotaha ʻoku toulekeleka. Pea ko Lusefā naʻe hoko ia kia Sīsū. Naʻe tupu ʻa e meheka ʻi he loto ʻo Lusefā. Pea ne ʻalu leva ʻo kamata ke ne talatalanoa mo e kau ʻāngelo, ʻo ne hanga ʻo fakahā ange kia kinautolu ʻoku ʻikai lelei ʻa e taki ʻa Sīsū, ʻoku ne filifilimānako ʻa ʻene taki. Pea naʻe ʻi ai e kau ʻāngelo naʻa nau fakafanongo kinautolu ia ki he ngaahi meʻa ne fakahā ange ʻe Lusefā. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe tuli leva Lusefā mo e konga e kau ʻāngelo ki he foʻi māmani ko eni. Pea nau hanga ai ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa ʻIvi. Pea naʻe tō ai ʻa ʻIvi ʻi he ʻahiʻahi ko ē naʻe fai ʻe Lusefā, pea hoko mai ai ʻa e angahala ki he foʻi māmani ko eni. Hanga he angahala ʻo ʻomai ʻa e mamahi. Hanga he angahala ʻo ʻomai ʻa e palopalema. Hanga he angahala ʻo ʻomai ʻa e tau kae ʻumaʻā e faingataʻaʻia. Pea iku ai ki he mate, hoko ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea talu mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, mo e uesia ai pē ʻa e moʻui ʻa e tangata ʻo felāveʻi pea mo e ngāue ʻa e tēvolo. He tohi ʻa Fakahā vahe 12 pea mo e veesi 12, kuo ʻilo he tēvolo kuo toe siʻi hono taimi. Pea ʻoku ne fuʻu ʻita lahi ʻaupito. Pea ʻoku ne ngāue he houa ʻe 24 ʻo e ʻaho kotoa pē. ʻI he tohi ʻa 1 Pita vahe 5, pea mo e veesi 8, talamai kiate kitautolu, ʻoku ne ʻalu holo hangē ha fuʻu laione ngungulu, ʻo ne kumi holo ha taha ʻe lava ke ne hanga ʻo fakapuku hake. ʻE kau Kalisitiane, he houa ko eni, folofola mai ʻa e folofola, ʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻe mālōlō ai ʻa Lusefā mei heʻene ngāue. He ko e talu ʻene ngāue mei hēvani ʻo hoko mai ʻo aʻu ki māmani, pea aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei ngāue houa ʻe 24 ai pē ʻa tēvolo. Pea lava ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e palopalema mo e faingataʻa, ʻa ia ʻoku ta mamata ki ai ʻoku hoko ʻi he foʻi māmani ko eni. Ka ʻoku ʻikai toe veiveiua e folofola ia. He ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu, ʻe ʻi ai ʻa e taimi he hisitōlia ʻo māmani, ʻe ʻi ai e foʻi taimi ai ko e taʻu ʻe 1000, ʻe mālōlō ai ʻa e tēvolo mei heʻene ngāue. Ko e vahe pē taha ʻi he Tohi Tapu ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai e foʻi vahaʻa taimi ko eni, ʻa ia ʻoku ʻasi ia he tohi ʻa Fakahā vahe 20, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi 10. ʻA ia te u hanga ʻo lau atu e ngaahi veesi kātoa ko eni. Pea ko e ngaahi veesi eni ʻe lava ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ke tau ako ki ai ʻi he houa ko eni. Fakahā vahe 20, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi 10, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo ʻe taha ʻoku ne ʻalu hifo mei he langi. Kuo ʻiate ia ʻa e kī ʻo e luo taʻe hano takele, ʻa e ukamea, mo e ukamea fihifihi mo lahi ʻi hono nima. Pea naʻa ne puke e fuʻu ngata, ʻa e ngata motuʻa ko ia, ʻa ia ko e tēvolo mo Sētane, pea ne haʻi ia ʻi he taʻu ʻe 1000. ʻO ne lī ia ki he luo taʻe hano takele, pea tāpuni ai ia ki ai, pea naʻe ʻai ki ai ʻa e meʻa fakamaʻu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne kei kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Pea hili ia ʻe vete ange ia ʻi ha kuonga siʻi. Pea ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, mo kinautolu naʻe nofo ai, pea naʻe tuku ʻa e fakamaau kiate kinautolu. Pea ne u mamata ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻe tutuʻu honau ʻulu, ko e meʻa ʻi heʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, mo e folofola ʻa e ʻOtua, pea kuo ʻikai te nau hū ki he manu fekai, mo hono fakatātā, pea ʻoku ʻikai te nau maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi honau foʻi laʻe, pe ʻi honau nima, pea naʻa nau moʻui mo pule mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. Ka ʻi hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai te nau toe moʻui, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko eni ʻa e ʻuluaki toetuʻu. ʻOku monūʻia mo māʻoniʻoni ia ʻoku ne kau he ʻuluaki toetuʻu, ʻe ʻikai ikunaʻi ʻa kinautolu ʻe he mate ʻanga ua, ka te nau hoko ko e kau taulaʻeiki ʻa e ʻOtua mo Kalaisi, pea te nau pule mo ia ʻi he taʻu ʻe 1000. Pea ka kakato ʻa e taʻu ʻe 1000, ʻe vete ange ʻa Sētane mei hono fale fakapōpula, pea ʻe ʻalu atu ia ke ne kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi he feituʻu ʻe fā ʻo māmani, ʻa Koki mo Mēkoki, ke tānaki ke fakataha kinautolu ki he tau. Ko hono lau ʻo kinautolu ʻoku tatau mo e ʻoneʻone ki he matātahi. Pea naʻa ne ʻalu hake ia ki he maau kupu ʻo e fonua, ʻo nau ʻai ʻo takatakai ʻa e nofoʻanga ʻo e kakai māʻoniʻoni, ʻa e kolo ʻofeina, pea naʻe ʻalu hifo ʻa e afi mei he ʻOtua ʻi he langi ke fakaʻauha ʻa kinautolu. Pea ko e tēvolo naʻa ne kākaaʻi ʻa kinautolu, naʻe lī ia ki he ano afi mo e sulifa, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e manu fekai mo e kau palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi ai ʻa kinautolu ʻi he ʻaho pea mo e pō ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he fakakaukau ko eni ʻo e veesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he veesi 10, ʻo ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko lolotonga ʻa e taʻu ʻe 1000, ʻa e kamataʻanga e taʻu ʻe 1000, ʻa e fakaʻosi e taʻu ʻe 1000, kae ʻumaʻā ʻa e lolotonga ʻo e taʻu ʻe 1000. ʻOku ou tui ko e taha eni ha taimi ʻoku fakaofo ʻaupito ke lava ke tau ako ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e taʻu eni ʻe 1000 kuo hanga he ʻOtua ʻo tuku ai kia Lusefā ʻa e ngata motuʻa ʻa Sētane ke ne mālōlō mei heʻene ngāue. Ko e hā nai haʻo fakakaukau, kae ʻiloange kuo tuku atu kia koe ha taʻu ʻe 1000 ke ke ʻalu ai ʻo fai ʻa hoʻo mālōlō? Ko e hā e meʻa te ke hanga ʻo fai lolotonga e fuʻu taimi ko ia? Ka ʻoku hanga e folofola ia ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻe fai ʻe he tēvolo lolotonga ʻa e taʻu ʻe 1000 ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi lalahi ʻe tolu ʻi lolotonga e foʻi taimi ko eni ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke lava ke tau ako ki ai ʻi he houa ko eni. ʻUluaki, ko e kamataʻanga ko ia ʻa e taʻu ʻe 1000. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻe lava ke tau hanga ʻo ʻilo ai ʻa e kamataʻanga e taʻu ʻe 1000. Ko hono ua, ʻa e lolotonga ko ia e taʻu ʻe 1000. Ko e hā e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko lolotonga e taʻu ʻe 1000. Pea ko hono tolu leva, ko e fakaʻosi ko ia e taʻu ʻe 1000. Ko e hā e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he fakaʻosi ko ia e taʻu ʻe 1000, ke tau hanga ʻo ʻilo ko e ngataʻanga ia ʻo e taʻu ʻe 1000. ʻUluaki, tau vakai ange ki he kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000. Ko e hā e ngaahi meʻa te tau hanga ʻo ʻilo ai kuo kamata ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000? ʻI he tohi ko ia ʻUluaki Tesalonaika, ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, pea mo e veesi ʻe 16, pea mo e veesi ʻe 17. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 16 mo e 17, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha kinautolu ki he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku fakamahino mai he folofola kiate kitautolu te tau ʻilo ai e kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000, ko e toe foki mai ʻa e ʻEiki. Fakatonga ange ko e meʻa ʻuluaki ia. Te tau ʻilo ʻa e kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000, ko e ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Ko hono ua, fakamahino mai he folofola heni, ʻe toe tuʻu e kau māʻoniʻoni ko ē naʻe pekia. Kau māʻoniʻoni ko ē naʻe faʻitoka, ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki, te nau toe tuʻu ʻa kinautolu. Ko e meʻa ia hono ua ʻe fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000. Pea ko hono tolu leva, fakamahino mai ʻe he folofola kiate kitautolu, ko kinautolu ko ē kakai māʻoniʻoni te nau kei moʻui he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te nau ʻave hake fakataha kinautolu mo e kau pekia ke nau feʻiloaki pea mo Sīsū ʻi he ʻatā. ʻA ia ko e meʻa lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e toe foki mai ʻa Sīsū. Ko hono ua, ko e toe tuʻu e kakai māʻoniʻoni naʻe pekia. Pea ko hono tolu leva, ko e ʻave hake kakai māʻoniʻoni naʻe kei moʻui ʻo nau ʻalu hake ki he langi. Ko hono fā leva, ʻi he tohi ʻa 2 Tesalonaika, vahe 2 pea mo e veesi 8. 2 Tesalonaika vahe 2, pea mo e veesi 8. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Pea ʻe toki fakahā ʻa e taha angakovi, ʻa ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e mānava ʻa hono fofonga, ʻe fakaʻauha ʻi he malama ʻo ʻene hāʻele mai. Ko e meʻa hono fā ko ia ʻe lava ke tau ʻilo ai ʻa e kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000. Ko e mate ʻa e kakai angahala ko ē naʻe kei moʻui ʻi he malama mai ʻa e foki mai ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau hanga ʻo laveʻi heni ʻa e meʻa lalahi ʻe fā te ne hanga fakaʻilongaʻi ʻa e kamataʻanga ko ia ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. ʻI he tohi ʻa Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 5, talamai kiate kitautolu ʻa ia ko e meʻa ia hono nima, ko kinautolu ko ē naʻe pekia ko ē kau angahala, te nau kei mate pē kinautolu ia, kae ʻoua kuo kakato ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Pea ko hono ono leva, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻe haʻi ʻa Sētane ʻaki ʻa e fuʻu sēini. Fakatokangaʻi ange, naʻe mamata ʻa Sione ʻoku ʻalu hifo ʻa e ʻāngelo mei he langi mo ha fuʻu sēini lahi pea mo fihifihi, pea ne hanga ʻo haʻi ʻaki ʻa Sētane. Te u toki lave ʻanai ange, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ko e fuʻu sēini moʻoni ʻoku haʻi ʻaki ʻa Sētane. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻe ʻi ai ʻa Sētane ʻi he taimi ko eni, heʻikai ke ne toe lava ʻe ia ʻo fai ha meʻa. Hangē pē kuo haʻi tuʻu ia ʻaki e fuʻu sēini ko eni. ʻA ia ko e meʻa lalahi ia ʻe ono, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻe lava ke hoko ia lolotonga ʻa e kamataʻanga ko ia ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko e fakakaukau leva hono hoko, ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he taimi ko eni ki he foʻi māmani? Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he taimi ko eni ki he foʻi māmani? ʻI he tohi ko ia ʻa Selemaia vahe 25. Selemaia vahe 25, pea mo e veesi ʻe 33. Pea ʻi he ʻaho ko ia ʻe tāmateʻi ʻe Sihova mei he ngataʻanga ʻe taha ʻo māmani, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻe taha ʻo māmani, pea ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, koeʻuhi ko kinautolu, pea ʻikai ke tānaki pe tanu, ka ʻe hoko ʻa kinautolu ko e kinohaʻa ʻi he funga ʻo e fonua. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, ʻi he kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo tāmateʻi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he funga fonua. Heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lava ke ne hanga ʻo tānaki kitautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe lava ke ne hanga ke fai putu ʻi he taimi ko ia. He ʻe hoko honau sino ko e kinohaʻa ia ʻi he funga ʻo e fonua. Kau Kalisitiane, ko e ʻaho fakailifia. Kau Kalisitiane, ko e ʻaho ʻikai ke lava ke toe tuʻu ai ha taha. Hanga ʻe he folofola he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 16, pea mo e veesi 18, ʻo ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni. Fakahā vahe 16, pea mo e veesi 18, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea naʻe ʻai ʻa e ngaahi leʻo mo e mana mo e ʻuhila. Pea naʻe ʻi ai ʻa e mofuike lahi, naʻe ʻikai hano tatau talu ʻa e nofo ʻa e kakai ʻi māmani, ʻa e fuʻu mofuike kuo pehē hono fakamanavahē pea mo hono lahi. Hanga ʻe he folofola ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻi he kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000, ʻe ʻi ai ʻa e fuʻu mofuike lahi ʻaupito. Teʻeki ai ke mamata e foʻi maama ko eni ia ki ha mofuike lahi mo fakamanavahē pehē. ʻIo, ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ʻe fakamanavahē. Ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho fakailifia. Pea ʻoku hanga ʻe Selemaia vahe 4 ʻo toe hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni ʻo felāveʻi pea mo e ʻaho ko eni. Selemaia vahe 4, pea mo e veesi ʻe 23 ki he veesi ʻe 26. Selemaia vahe 4, pea mo e veesi ʻe 23 ki he veesi ʻe 26, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea naʻa ku mamata ki he fonua, pea vakai, kuo moveuveu mo ngeʻesi pē foki, pea naʻe ʻikai ha maama. Ne u mamata ki he ngaahi moʻunga, pea vakai, kuo nau tetetete, pea naʻe ueʻi ʻa e ngaahi tafungofunga kotoa pē, ʻo hangē ko e meʻa maʻamaʻa. Naʻa ku mamata, pea vakai, naʻe ʻikai ha tangata, pea kuo mole kotoa pē ʻa e fanga manupuna ʻo e langi. Pea ne u mamata, pea vakai, kuo toafa e potu fua lelei, pea kuo maumauʻi hifo ʻa e ngaahi kolo kotoa pē ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻi hono houhau kakaha. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, ʻe hanga ʻe Sihova holoki ʻa e fale kotoa pē, holoki ʻa e moʻunga kotoa pē, holoki ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he funga ʻo e māmani, ke fakamahinoʻi ʻa hono māfimafi, ʻa hono nāunau, ʻa e meʻa te ne lava ʻo fai ki he foʻi maama ko eni. Kau Kalisitiane, ko e ngaahi meʻa ia ʻe hoko ki he foʻi maama ko eni ʻi he kamataʻanga ko ia ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Ko e fehuʻi leva hono tolu ke tau fakakaukau ki ai he houa ko eni. Ko e hā e meʻa ʻe hoko lolotonga ʻa e taʻu ʻe 1000 ko eni? Ko e fuʻu taimi lahi ʻaupito eni. Ka ko e hā koā e meʻa ʻe hoko lolotonga e taʻu ʻe 1000? Hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni he tohi ʻa Fakahā vahe 20 veesi 3. Ko Sētane tokotaha pē te ne kei moʻui he foʻi māmani ko eni lolotonga e taʻu ʻe 1000. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kakai ke ne hanga ʻo kākaaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kakai ke nau talanoa, pea ke ne hanga ʻo kākaaʻi kinautolu ke nau fai ʻa e meʻa ʻoku fehālaaki. Selemaia vahe 20 pea mo e veesi 4 ʻoku talamai kiate kitautolu, naʻe mamata heni ʻa Sione lolotonga e taʻu ʻe 1000. ʻOku ʻi ai ʻa e fuʻu kakai ʻoku nau nofo ʻi he nofoʻanga fakaʻeiʻeiki. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe kakai ia. Ko e kau māʻoniʻoni ē naʻe ʻohake ko ia mei māmani ki langi ʻi he kamataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000. Ko kinautolu ia te nau nofo tuʻi pea mo Kalaisi ʻi hēvani ʻi he taʻu ʻe 1000. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, 1 Kolinitō vahe 6 veesi 2 pea mo e 3, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: ʻIkai ʻoku mou ʻilo ʻe fakamāuʻi ʻa māmani ʻe he kakai māʻoniʻoni? Pea kapau ʻe fakamāuʻi ʻa māmani ʻe kimoutolu, ʻoku taʻetaau ʻa kimautolu ke fakamāuʻi ʻa e ngaahi meʻa siʻi. Veesi hono 3: ʻIkai ʻoku mou ʻilo te tau fakamāuʻi ʻa e kau ʻāngelo, pea ʻikai ʻi muʻa hake lahi ʻi he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ni? Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai eni kiate kitautolu, lolotonga e taʻu ko ia ʻe 1000, ʻe hanga ʻe he kau ʻāngelo, he kau kakai māʻoniʻoni ʻi he langi, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ki ai ʻa e ngaahi tohi naʻa ne hanga ʻo fai ʻaki ʻa e fakamaau, ke lava ke nau mamata ki ai, pea ke nau hanga ʻo ʻilo ko e hā e ʻuhinga ʻoku mole ai ʻa e niʻihi mei he puleʻanga ʻo e langi. Pea lava leva ke nau mamata ʻi he ngaahi tohi ko eni, pea te nau hanga ʻo ʻilo tā ʻoku moʻoni, tā ʻoku totonu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fakamaau. ʻE kau Kalisitiane, ko e ngāue ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne hanga ʻo ʻoange ki he kakai māʻoniʻoni ke nau hanga ʻo fai ʻi hēvani lolotonga ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Ko e fehuʻi leva te tau fakaʻosi ʻaki he houa ko eni, ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he ngataʻanga ʻo e taʻu ʻe 1000? Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he ngataʻanga ʻo e taʻu ʻe 1000? ʻI he tohi ko ia Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 7, ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu ʻi he fakaʻosiʻosi ko ia e taʻu ʻe 1000, ʻi he ngataʻanga e taʻu ʻe 1000, ʻe vete ange ʻa Sētane mei heʻene nofo pōpula. ʻOku ou tui ko e taha ia ha meʻa fakafiefia kia Sētane. ʻI he ngataʻanga ko ia e taʻu ʻe 1000, ʻe vete ange ia mei he nofo pōpula ko ia ʻa ia naʻa ne nofo ai. Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 5 talamai kiate kitautolu, ʻi he kakato ko ia e taʻu ʻe 1000, ko e kau pekia ko ē naʻe ʻi he ngaahi fonualoto, te nau toe tuʻu ʻa kinautolu. Kuo tau ako eni he polokalama kimuʻa ange mo e polokalama ko eni ki ha ongo toetuʻu ʻe ua. Ko e toetuʻu ʻuluaki, ko e toetuʻu ia ʻa e kakai māʻoniʻoni. Hanga ʻe Paula ʻo talamai kiate kitautolu he tohi ko ia 1 Kolinitō vahe 15 veesi 52, ʻe liliu ʻa kinautolu ʻi he kemo pē. Te nau hanga ʻo ʻai ʻa e sino taʻefaʻaʻauʻauha. Te nau hanga ʻo ʻai ʻa e sino ʻo e moʻui taʻengata ʻi he taimi ʻe toetuʻu ai e kakai māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he tohi ko ia Filipai vahe 3, pea mo e veesi 20 mo e 21, hanga ʻe Paula ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu ʻa e sino kovi ko ia ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻo tatau pē ia mo e sino nāunauʻia ʻo Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, kapau ʻoku ʻi ai ha taha te ne mālōlō ʻi he kanisā, ka ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha māʻoniʻoni, ko e ʻaho te ne toetuʻu ai ʻi he ʻaho ko eni, te ne tuʻu ia ʻi he sino moʻui lelei. Kapau ʻe ʻi ai taha te ne mate ʻoku ne kui, ko e toetuʻu ko ē ʻa e kakai māʻoniʻoni, kapau ʻoku ne kau ai, heʻikai ke toe kui ia, ʻe ʻā hono fofonga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha māʻoniʻoni kuo ne mate, kuo konga pē hono sino, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, pea kapau ko e tokotaha māʻoniʻoni ia, te ne toetuʻu ʻo ʻalu ki he ʻatā, te ne tuʻu ia pea mo e sino kakato. Ko e fakafiefia ia e toetuʻu ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko e langilangi ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki ki he kakai māʻoniʻoni, ke mahino ki he angahala kuo ʻosi hono ivi, kuo ʻosi hono mālohi. Ka ʻoku fēfē koā e toetuʻu ʻa e kakai angahala? ʻE kau Kalisitiane, ko e taha eni ha meʻa fakamamahi. Kapau naʻe mate ha tokotaha angahala ʻoku ne puke he kanisā, Ko e toetuʻu ko ena ʻa e kakai angahala te ne kei toetuʻu hake ai pē ia, ko e tokotaha kanisā ia. Kapau ko e tokotaha ko ia naʻa ne mate ʻoku ne puke he ʻētisi, te ne toetuʻu hake kapau ko e angahala ia, ʻe kei maʻu pē ia he ʻētisi. Kapau naʻa ne kui, te ne toetuʻu hake pē ʻoku ne kui. Pea kapau naʻa ne mate ʻoku konga hono sino, kau Kalisitiane, ko hono fakamamahi, te ne toetuʻu hake pē ʻoku kei konga pē hono sino. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola heni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻi he kakato e taʻu ko ia ʻe 1000, ʻe toetuʻu ʻa e kakai angahala. ʻI he tohi ko ia Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 8. ʻI he toetuʻu ko ia ʻa e kakai angahala, ʻe ʻalu leva Sētane ke ne hanga ʻo kākaaʻi kinautolu. Lolotonga ʻene kākaaʻi ko ia, ʻi he tohi ko ia Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 9, kuo ʻalu hifo ʻa e kolo māʻoniʻoni mei hēvani. ʻI he ʻalu hifo ʻa e kolo māʻoniʻoni mei hēvani, ʻe hanga leva ʻe Sētane ʻo taki ʻene kau tau, ʻene faʻahi. Pea ko hono tokolahi, he tohi ʻa Fakahā vahe 20 pea mo e veesi 8, ʻoku tatau ʻa kinautolu mo e ʻoneʻone ʻo e matātahi. Te nau ʻalu atu ʻa kinautolu, ke nau hanga ʻo tauʻi ʻa e kolo māʻoniʻoni. ʻE kau Kalisitiane, lolotonga e ʻaluʻalu hifo ʻa e kolo māʻoniʻoni mei langi, pea kuo tuʻu takai e fuʻu kau tau ko ia ʻa Sētane. Pea ʻi he taimi ko ia, kuo ʻalu hifo ʻa e afi mei langi, pea fakaʻauha ʻa e kakai angahala. Fakaʻauha ai pea mo Sētane. Fakaʻauha ai pea mo e manu fekai. Fakaʻauha ai mo e kau palōfita loi. Pea fakaʻauha ai pea mo e angahala kotoa pē. Fakatokangaʻi ange ko e tuʻo ua ʻaki eni hono tautea e kakai angahala. Ko e kakai angahala ko ē naʻe kei moʻui he ʻuluaki foki mai ʻa e ʻEiki, ʻe tutu kinautolu ʻi he malama mai nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova. Pea nau mālōlō ai he taʻu ʻe 1000. Pea hili e taʻu ʻe 1000 kuo nau toe tuʻu hake. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo toe fakahoko mai kiate kitautolu, ʻe toe ʻalu hifo ʻa e afi mei langi ʻo fakaʻauha kinautolu. Kau Kalisitiane, ko e hā kuo pehē fau ai hono tautea e kakai angahala? ʻIkai ke toe veiveiua e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e talu ē mei ʻanefē, kuo ne hanga ʻo fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻo maau. Kuo ne hifo fononga holo he foʻi maama ko eni. Kuo ne hanga ʻo fai ʻa e mana. Kuo ne pekia fakamā he kolosi Kalevale. Pea tafe mai ʻa e toto ko e fai fakamoʻui kiate koe pea mo au. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga he ʻOtua ʻo fai ʻa e meʻa kotoa pē. Kae kei fakasītuʻa pē ʻa e fuʻu kakai ko eni. Ko e meʻa pē naʻe hoko, ko e ʻalu hifo ʻa e afi, pea ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e kakai ʻi he foʻi maama ko eni. ʻI he tohi ko ia 2 Pita vahe 3. 2 Pita vahe 3, pea mo e veesi 10, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ka ʻe hoko ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ko e kaihaʻa ʻi he pō, ʻa ia ʻe mole ai ʻa e ngaahi langi ʻi he longoaʻa lahi, pea ʻe vela ʻo ʻauha ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa, pea ko e fonua, pea mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai, ʻe vela ia ʻo ʻosi. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, fakamahino mai he folofola, ʻe ʻalu hifo ʻa e afi mei langi, pea ne hanga fakaʻauha e foʻi maama ko eni. Ko e ngāue ʻa e tangata, ʻa e ngāue hono nima, kuo ne hanga ʻo teuʻi he foʻi maama ko eni. Hanga e folofola ʻo tala mai, ʻe hanga he afi ko eni ʻo fakaʻauha kātoa. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ʻe tutu ʻo ʻosi ʻa e aka ʻo e angahala. Heʻikai toe ʻi ai ha angahala ʻe toe he foʻi maama ko eni. ʻE hanga he afi ko eni ʻo ne hanga fakaʻauha kātoa, fakamaʻa e funga ʻo e māmani. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakahoko. ʻI he tohi ko ia ʻa Sakalaia vahe 14 veesi ʻuluaki, 4 pea mo e veesi 10. ʻOku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu he ʻalu hifo ko ia ʻa e kolo māʻoniʻoni. Lolotonga kuo ʻosi hanga he afi ʻo fakamaʻa e funga ʻo e fonua, ʻe ʻalu hifo leva e toʻukupu kelekele ʻo Sīsū, ʻo ne pā hifo ki he moʻunga ʻo e ʻŌlive. Pea ʻe tokalelei leva ʻa e toafa ko ia. Pea ko e feituʻu ia ʻe tuʻu ai ʻa e Selusalema foʻou, ʻa e kolo māʻoniʻoni, ʻa e ʻapi ko ia naʻe ʻalu ʻa Sīsū ʻo ne hanga ʻo teuteu. ʻE toe fakafoki mai ia ʻo tuʻu ʻi he foʻi maama ko eni, kuo maʻa, kuo ʻosi ʻa e angahala ʻi hono fakaʻauha ʻe he afi. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo tau mamata eni pea tau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko lolotonga pea mo e kamataʻanga ʻo e taʻu ʻe 1000 ko eni. Mo e ngaahi meʻa fakaofo kuo hanga he ʻOtua ʻo teuteu ke ne hanga ʻo fakamaʻa e funga e fonua, kae lava ke ʻalu hifo ʻa e Selusalema foʻou ki he foʻi māmani ko eni. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku fēfē haʻo fakakaukau ʻi he houa ko eni? Ko fē ʻa e toetuʻu te ke kau ai? Ka ui ʻa mate kiate koe ʻi he momeniti ko eni, ko fē ʻa e toetuʻu te ke kau ki ai? Te ke kau nai he toetuʻu ko ia ʻa e kakai māʻoniʻoni? Pe te ke kau ʻi he toetuʻu ko ia ʻa e kakai angahala? Te ke kau nai ʻi he fakaʻauha tuʻo ua? ʻI he ʻuluaki foki mai ʻa e ʻEiki, pea mo e toe foki mai ko ia ʻa e kolo māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ko e ongoongolelei ʻo e houa ko eni, ʻoku teʻeki ai ke tōmui. ʻOku kei ʻi ai ʻa e ʻamanaki kiate koe ʻi he houa ko eni. Ko e hā leva ha meʻa te ke hanga ʻo fai ʻi he tuʻunga ko ia? Ko e hā e meʻa leva te ke hanga ʻo fai ki he ʻamanaki ko ia, ki he faingamālie ko ia kuo tuku mai ai ʻe he ʻEiki kiate koe he houa ko eni? ʻOku ou tui kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai koe he houa ko eni ke ke fanongo ki heʻene folofola, pea ke ne hanga ʻo fakamanatu atu kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he foʻi māmani ʻi he kahaʻu vave mai. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke finangalo ʻa e ʻOtua ke mole ha taha. Ko e finangalo ʻa e ʻOtua ke tau haʻu, ke tau fakatomala, pea ke tau hanga ʻo maʻu ʻa e ʻapi ko ia ko Selusalema. ʻE kau Kalisitiane, houa ko eni kuo hanga he ʻOtua ʻo ngaohi koe ke ke kehe koe mei ha toe taha ʻi māmani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fōtunga tatau mo koe ʻi māmani. Neongo e toko 5 mo e 6 piliona he foʻi maama ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mata tatau mo koe ʻi he foʻi maama ko eni. Kuo hanga he ʻOtua ʻo ngaohi koe ke ke tokotaha pē koe ʻi māmani. Ka ʻoku ke ʻilo koā, houʻeiki mo hotau kāinga, ka ʻiloange kuo ke mole mei hēvani, heʻikai toe lava ʻe he ʻOtua ʻo fetongi koe. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ne hanga ʻo fai ai ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ne hanga ʻo fai ai ʻa e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi pē ʻoku ne fiemaʻu koe ke ke nofo ʻi he ʻapi ko hēvani. Ko ʻeku lotu ia he houa ko eni, ke hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi koe, pea ke ne hanga ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e moʻoni ko ē ʻoku ne finangalo ke ke hanga ʻo maʻu. Pea ʻi he taimi tatau pē, Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo ngaohi ho loto ke tō atu ʻa e pōpoaki ʻo e houa ko eni, ʻo hangē ko ʻene tō atu ki he kelekele hono fā. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe ko e faingamālie kuo mau fanongo ai ki hoʻo folofola. Mau kole, Tamai, ho Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi kimautolu, pea ke lava ke hoko ʻa e pōpoaki ʻo e houa ko eni ko e tāpuaki ia kiate kimautolu. Pea ʻi he tokoni ʻa e ʻAfiona, te mau kau ʻi he toetuʻu ʻa e kakai māʻoniʻoni. Te mau nofo tuʻi pea mo koe, Sīsū, ʻi hēvani he taʻu ʻe 1000. Pea te mau toe foki mai pea mo koe mo e kolo māʻoniʻoni, ke mau nofo ʻi he maama ko eni ʻo taʻengata. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.